Jak to jest stać na szczycie góry? Usłyszała Julka. Obróciła się i niepewnie spojrzała na przewodnika. To miejsce. Kiedyś było szczytem góry. Julka spojrzała pod nogi i poczuła kolejną ciepłą morską falę. Dookoła niej dzieci krzyczały, bawiąc się na plaży. Wyobraziła sobie, jak musiało wyglądać to miejsce. Zamiast szumiących fal, wielka dolina. Zamiast łódek pływających w te i we w te pomiędzy wyspami, wydeptane przez kozy ścieżki między szczytami. Odjeżdżamy za 10 minut. Głos przewodnika wyrwał ją z zadumy. Jedziemy do kopalni soli. Zobaczysz, jak wyglądało dno. Cześć, ja mam na imię Kuba, a to jest audycja Świat jest ciekawszy. Słyszeliście kiedyś o ulewie, która trwała 2 miliony lat? A może słyszeliście o największej powodzi w historii świata, gdzie ocean przełamał góry i w błyskawicznym tempie stworzył całe morze? Zostawił ich szczyty jako wyspy. Dzisiaj odcinek hydrologiczny. Zaczniemy od najdłuższej ulewy. To jeden z ciekawszych okresów w prehistorii naszej planety. Nazywa się karnikański epizod pluwialny. Wszystko jasne, co nie? Karnik to okres w geologii naszej planety. Epizod, bo trwał relatywnie krótko i był wyjątkowy. Pluwialny to po prostu deszczowy, ale po naukowemu. Rozpoczął się 234 miliony lat temu. To skala czasu, którą trudno sobie wyobrazić, więc opowiem wam trochę o tym, jak wyglądał wtedy świat. To jest czas przed dominacją dinozaurów. Już pojawiły się ich pierwsze gatunki na Ziemi, ale jeszcze nie dominowały całych środowisk. Świat był za to zdominowany przez inne zwierzęta, na przykład dicynodonty. Wyglądały trochę jak połączenie jaszczurki z hipopotamem. 4 nogi, grubsze, okrągłe ciało. Niektóre były wielkości szczurów, ale niektóre były 2 razy wyższe od człowieka. Dinozaury były wtedy raczej małe, no i nie było ich dużo. Co do roślin, były inne niż obecnie, ale już rozpoznawalne. Znaleźlibyśmy paprocie, jakieś tam rośliny iglaste. Ale to, co najważniejsze dla tej opowieści, to kontynenty. Bo w Karniku lądy wyglądały zupełnie inaczej. Istniał jeden wielki kontynent Pangea. Prawie wszystkie płyty tektoniczne połączyły się w jedną wielką wyspę otoczoną oceanami. I to miało duże konsekwencje, bo deszcze padały prawie tylko przy brzegach. To takie wilgotne morskie powietrze nie miało jak dotrzeć na środek kontynentu. Była to absolutna pustynia. Tylko coś się zmieniło. Potężna aktywność wulkaniczna sprawiła, że do atmosfery trafiły niewyobrażalne ilości dwutlenku węgla. Temperatura na całym świecie podniosła się, a oceany zrobiły się o wiele cieplejsze, no i przez to zaczęły bardzo mocno parować. Wystarczająco, żeby tej wody było tyle, że dotarła prawie nad całą Pangeę. Prawie wszędzie na świecie zaczęło lać jak w lesie deszczowym. I te 2 miliony lat intensywnego deszczu kompletnie zmieniły życie na Ziemi, bo wydarzyło się kilka rzeczy. Rośliny i zwierzęta mogły ruszyć o wiele głębiej w ląd. To, co jeszcze niedawno było pustynią z pojedynczymi krzaczkami, zamieniło się w potężne lasy. Paprocie i iglaki uwielbiały ten klimat, no i szybko się rozprzestrzeniły, a razem z nimi rozprzestrzeniły się nowe zwierzęta. Tylko to środowisko było już inne, bo te małe, suche krzaczki ustąpiły lasom. No i z jakiegoś powodu te gatunki, które wcześniej dominowały, w tym nowym środowisku sobie nie radziły. Ale dinozaury już tak. No i wiemy to ze skamieniałych odchodów. Paleontolodzy znaleźli kupy różnych gatunków. No i dinozaury miały w tej kupie o wiele więcej drewna. To dowodzi, że lepiej odnajdowały się w tych nowych lasach. Miały więcej do jedzenia, mogły jeść więcej. Ale był jeszcze jeden bardzo ważny efekt. Bo jak pada, to tworzą się rzeki. Na te rzeki muszą gdzieś płynąć. No i zmywają skały, gleby, minerały z lądu i przenoszą je do mórz i do oceanów. To kompletnie zmieniło skład chemiczny wód przy brzegu. Mało tego, oprócz tych minerałów wpływały też resztki obumarłych drzew czy paproci, tak, te ich igły i cała reszta, więc w wodzie było znacznie więcej materiałów odżywczych dla morskich alg i bakterii. Wyobrażacie sobie to, co nie? Wcześniej to, co było na lądzie, zostawało na lądzie,
Ale teraz padają deszcze, robią się rzeki i ta ogromna ilość materiału wpływa do morza. No i to musiało zmienić wszystko i zmieniło. Były organizmy, dla których to było błogosławieństwo. Bakterie i algi zaczęły rosnąć w ogromnym tempie. No tylko, że dla innych była to już katastrofa, bo woda zrobiła się mniej słona od tych rzek, bardziej kwaśna i przez pewien czas było w niej mniej tlenu. Zmieniło się też dno oceanu. Te wielkie ilości piasku i gleby niesione przez te rzeki sprawiły, że morza zrobiły się płytsze przy brzegu. No i ich skład chemiczny był inny. Wiele gatunków wymarło w tym środowisku. No i kiedy po 2 milionach lat ten deszcz w końcu przestał padać, świat był odmieniony na zawsze. Na lądzie nie było już za wiele tych jaszczurko-hipopotamów, dicynodontów. Świat zdominowały różnorodne dinozaury. Pojawiło się też mnóstwo insektów, które kochały te mokre lasy i paprocie. W tym czasie pojawiły się też pierwsze ssaki, które znamy dziś, nasi przodkowie. W morzu też doszło do zmian. Pojawiły się na przykład takie rafy koralowe, jakie znamy dzisiaj. No i później ta Pangea zaczęła się rozpadać. Bardzo powoli, przez dziesiątki milionów lat, aż w końcu rozjechała się tak, że świat zaczął nabierać współczesnego kształtu. A te organizmy, które na niej powstały, podróżowały razem z oddalającymi się kontynentami. Dobra, mamy za sobą 2 miliony lat deszczu. Teraz czas na największą powódź. Przypomnijcie sobie, jak wygląda Morze Śródziemne. Po jednej stronie Egipt, po drugiej Hiszpania, po środku Włochy. Morze Śródziemne ma jedną wyjątkową cechę. Jego jedyne połączenie z oceanem to malutka cieśnina gibraltarska. Jest tak wąska, że stojąc na Gibraltarze widać po drugiej stronie Afrykę. I około 6 milionów lat temu procesy tektoniczne zablokowały to połączenie. Morze Śródziemne zostało odcięte od oceanu. Jak wtedy wyglądał świat? Kontynenty były prawie identyczne jak obecnie. Życie na świecie też było podobne do tego, które znamy teraz. Akurat rozdzielały się linie małp. Oddalaliśmy się od goryli czy szympansów. Odcięte od Atlantyku morze zaczęło bardzo szybko wysychać. Spowodowało to tak zwany messyński kryzys zasolenia. Hodowaliście kiedyś kryształki soli? Słoną wodę zostawia się w naczyniu i czeka aż wyparuje. I wraz z parowaniem osadzają się te kryształki soli, które wcześniej były rozpuszczone. To samo wydarzyło się tam, ale na skalę całego morza. W Morzu Śródziemnym wyparowała prawie cała woda. Być może zostało kilka supersłonych jeziorek, gdzieś w najgłębszych miejscach. I ilości tej soli były ogromne. W niektórych miejscach grubość pokładów soli sięgała kilku kilometrów. Wyobrażacie to sobie? Wysokość polskich gór, całych z soli. W niektórych z nich ludzie stworzyli kopalnie. Na przykład na Sycylii jedna z nich jest tak ogromna, że w środku pod ziemią zbudowano katedrę z soli. To, że Morze Śródziemne wyparowało, miało też inne skutki, bo zwierzęta mogły przejść suchą nogą z Afryki do Europy, no i z powrotem. Zrobiły to przede wszystkim gryzonie, jakieś zwierzęta psowate, wielbłądy i różnego rodzaju kozy. Zasiedliły na przykład wyspy, które wcześniej były odcięte od lądu. No ale miało być o największej powodzi. Tymczasem ja tu opisuję ogromną suszę. No to bierzemy się za powódź. Po 600 tysiącach lat blokady, ponad 5 milionów lat temu, Atlantyk przełamał tę tamę na Gibraltarze i z ogromną siłą ruszył, żeby wypełnić Morze Śródziemne. Wytworzył się wodospad, który miał kilometr wysokości, a ilość wody była po prostu porażająca. Szacuje się, że poziom wody podnosił się codziennie o 10 metrów. To prawie 3 piętra w bloku. Wyobraźcie to sobie. Przez kilka miesięcy, dzień po dniu, woda podnosząca się o 3 piętra, wylewająca się z ogromnego kilometrowego wodospadu, który przelewał cały ocean. No i konsekwencje były ciekawe, zwłaszcza dla zwierząt, które zostały odcięte w miejscach, które jeszcze niedawno były wzgórzami i górami. Teraz z powrotem stawały się wyspami. Na Balearach, w wyspach przy wybrzeżu Hiszpanii, schroniły się na przykład kozy. Odcięte na wyspie, zaczęły ewoluować w bardzo ciekawą stronę. Przede wszystkim bardzo się skurczyły, o ponad 3/4. Najwyższe osobniki sięgałyby człowiekowi do kolana, a najmniejsze do połowy łydki. Do tego zmieniło się położenie ich oczu.
Normalne kozy mają je po bokach głowy, żeby obserwować okolice dookoła. A te miały je ułożone podobnie jak człowiek, obok siebie, na przodzie twarzy. Podobny los spotkał słonie i hipopotamy. Kiedy utknęły na wyspach, zaczęły się kurczyć. Znaleźliśmy szczątki karłowatych słoni, które wyrastały tylko do 1 metra. Sięgały ludziom do pasa. W inną stronę poszły za to zające na minorce. Zamiast się kurczyć, zaczęły rosnąć. Największe okazy były 10 razy większe od tych, które znamy dzisiaj. No ale tak ostatecznie kryzys mesyński miał mniejszy wpływ na świat niż epizod pluwialny. Dotknął przede wszystkim lokalnych zwierząt i roślin. Wymiana między Afryką i Europą również nie była ogromnym szokiem, no bo fauna i flora po obu stronach morza i tak były do siebie podobne. Za to te 2 miliony lat deszczu to już jest inna sprawa. Kompletnie zmieniły jedyny kontynent na Ziemi, Pangeę. Dały początek rządom dinozaurów, zmieniły skład chemiczny całych oceanów. Więc o ile ja lubię sobie na deszcz ponarzekać, to kto jak kto, ale dinozaury nie powinny. Tylko kilka milionów lat pogody gorszej niż w Londynie i voilà. Cały świat opanowany. To już koniec na dziś. Jeśli spodobała Wam się ta audycja, możecie ją ocenić. Najlepiej na 5 gwiazdek, napisać komentarz albo komuś ją polecić. Na następny odcinek zapraszam już za tydzień. Do usłyszenia.